Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Julai 2025 cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí: Rohingyar furana mosítore aijjó kúli noder Aikkafot. Arkanor raijjot noya kanun ókkol zari gorér din din Mog bagir zimmadar ókkole. Militari kounsile ek macot maijjé decítta 30 zonor uore. Porto cóorot dukkíta maincóre modot, Portor hoiccá fainde. Hóboror tofsil. Arkanor thaiyenta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumotor torfóttun lamba thaim foijjonto ocánti ókkol di aite aite 2012 mazé yó Aikkaf cóoror Rohingya musolman ókkolore becá-becí mara dóra, ocánti, jenosaid goríyore becá-becí manúic ókkolore cóhid gorí baade Arkanor Aikkaf cóorot accíl de furana mosítore militari torfóttun bondók banai rakí aijjó foijjonto kúli nodedde yíanore perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanoddú furana mosít yían 170 bosór foijjonto óiye de yían mesal asé de yíanoddú ehónor thaimot aijjó foijjonto kúli noder. Mosít yíanor sairó zagottún zoóli zargói ar báñgi siri zargói. Yían óngoronnan becá-becí zoruri de yíanore Aikkafot asé de musolman ókkole elan gorí aiyé de yó asé. 1859 mazé báiboin duizone mosít yíanore baníbolla buli thiañ hóros goríyore fura duniyair mazé ehón ekkán furana mosít yían sábut óiye. NLD thaimor mazé musolman ókkole ezazot maiggíl, kúli node. Ehónor thaimor mazé yó Arkanor Aikkafor manúic ókkol becá-becí perecanit asé de yíanoddú zoldittú zoldi mosít yían kúli dibolla buliyore elan ókkol gorí ailé yó militari torfóttuno honó torika loi kúli nodedde yíanolla buli Aikkafot asé de musolman ókkole ehónor thaimot báfa sinta gorí aiyé de. Ki hoódde óile furana mosít yían añára hárai félaiyum. Ehónor thaimot yíanolla zeddúr ham gorá foré eddúr gorí zaa foribóu hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér. Yían óiye de saití riport. Arkanor raijjo Mondu elakat tákedde Rohingya musolman ókkololla buli noya torikar kanun ókkol din din Mog bagiye zari ókkol gorí aiyé de yó asé. Ek zagattún arek zagat zaite Mog bagir thókainca loiyóre zaa foribóu. Raitta tákedde óile yó Mog bagire zana foribóu. Ek zagattún ek zagat zaiyóre thókainca noloi tákedde óile Mog bagiye ekcén loi zaibou hoiyóre yó Mog bagir noya zimmadar Mondu cóorot foijjé de Dhule hóde itar torfóttun din din noya torikar hotá ókkol elan gorí aiyé de yíanoddú ekkán zagattún arekkán zagat musáfer ódde óile Mog bagir thókainca hámaka luwa foribóu. Ratiya tákibar honó ezazot notákibóu. Zoruri táka foredde óile yó farar zimmadaror hañsé elan gorí zaa foribóu. Ar Mog bagir sekké ókkolottu zaiyóre thain gorá foribóu. Nogorédde óile Mog bagir kanun loiyóre ekcén loi zaibolla toiyari loibou hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan ókkol gorí aiyé de yíanoddú Bangladecóttu Arkanor Mondur címare ehónor thaimot bondó gorá giyé. Zoruri dabai ocúd goríbolla buli zaa foredde óile yó Mog bagittún thókainca loiyóre zaa foribóu, ar nolodde óile zai nofaríbou hoiyóre yó Mog bagir zimmadar Dhule hóde itar torfóttun farailla maincólloi boiçók goijjé de eçé elan gorí aiccé de yíanoddú honó torika loiyóre zodi címai fara zadde óile Mog bagiye cáte cáte guli mari zaibou hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyé de yó asé. Ehónor thaimot Mondu elakat ARSA r lorasora becá-becí dahá zadde yíanolla Mog bagittún dhore dóijje. Yían óiye de Mondu Daily News riport. Bormar decór mazé militari kounsílor torfóttun Jun mac ek macór mazé 34 zon foijjonto decíttare maijjé de yíanore maiyafuaindór dhaáiyor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Militari torfóttun decíttar uore hámla goijjé de éçe maiyafuain gurafuain asé de yíanore elan gorí aiccé de yíanoddú Nouwan distriktor mazé hámla goijjé de éçe Sagaing Dhain, Detaji, Mandalay Dhain, Kayin ပြည်နယ်၊ ချင်းပြည်နယ် do Arakan do Mogu Dain, Peku Dain, Kachin ပြည်နယ်, Mwe ပြည်နယ် mazé hámla gorí aiccé dé íbar mazé decíttar moot ek macór mazé 34 zon foijjonto maiyafuaindór moot óiye dé hoiyóre yó maiyafuaindór dhai WLB torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye dé AB News report. Arakan raijjo Poto cóoror mazé dukkíta boni giyói dé decítta maincóre Potor juan fuaindór dhai zennúa Doin Kuriyat asé itarár torfóttun soil ókkol modot goijjé dé yiánoré decítta maincé elan gorí aiccé dé yó asé. Juler 8 taríkor hálotor mazé 85 bossá foijjonto soil ókkolóre modot goijjé dé yiánoddó 90wá foribaroré ekzonor gá 48 fotor dóre soil ókkol di faijjé dé yiánoré kúcir sáte elan ókkol gorí aiccé dé yiánoddó Potor manúic becá-becí perecanit asé dé yiánolla bóliyore Doin Kuriyat asé dé Potor hoicca fuaindór dhaiyór torfóttun decítta maincólla bóli soil fattoror modot goijjé dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánoddó hána fínalla dó dabai ucútolla bóliyore din din musibotot asé dé yiánoddó elóm cíkkata goitté yó Potor manúicoddó Arakanor maincóttun muckil óiyore aiccé dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Potor report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.